Maulang yung mga doon. Baka itapon lang yan, Daniel. Hello. Anniversary date. Anniversary. Oh, pizza, chicherya. Kuya Tim galing sa school. No! Oh, Mau, Daniel. Training plus ibon. Plus si Mami. Asa na ibon natin? Yun! Yo, may sumabay na iba. Nabutas po yan na. Sama na naman ng dagat. Ayun, naikot. Good job. Parang rami natin yung Training tayo ulit. Sabado. Tipo. ito mo. Third training. SCRPC. Okay, rest day na. No, absent na naman yung mga bata. Enjoy weekend. Thank you, Lord. Yan nila. Wow, ganda. Oh, you have a new truck. What did you say? Thank you, Mommy Mommy and Daddy. Oh. Hukay. Ano? Yamana. Ano? No, let's Ayan o. sabon. Uy. Sabon. Mama, crab. Akin ko na. Please, kunin mo ng tubig. Yung, hugasan mo yan, hugasan mo. Ayan na. Akin na. Yan, ang bilis. Wala. Dali. There's a crab, Daniel. Baka maipit pa kamay nyo, ha? Tingin. Crab. Ayan, tubig. Awag. Daniel, what's that? Wow. No. Daniel, you want to Wow. Enjoy, Daniel. Can I see your new truck? Can I see? Daniel. Rest day. Beach time again. Wala nang ganong tao ngayon. Friday pa lang. Dito pa rin tayo sa favorite spot natin. Sa Suzuki Beach Resort. Suzuki Beach Hotel Resort. Tingin ko lang. Floating car! I like car! Boat! Boat ba yan? That's car, di ba? Floating time! Monday to Friday! Rest day! Yun, yung bola natin, inanod na doon. Layo. Mau, baba dyan! Pag ganun kasi yung hangin, anak, dahan-dahan. Gawa yung hangin. Ganda ng panahon, no? Ay, daddy, ah. Hukay mo naman, eh. Tatabo lang kita mamaya. Tapusin ko lang. Wala na doon.
Ang bata? Ay, wala kang dalang bra. Gusto mo. Magmano mo. Tagalin ang bra. I get it! Mami! Ne! Ah! Mimi! Ne! Piki! Piki! Mau! Malalim na, oh. Daniel, lalim na, oh. Swimming pool. Oh. Small swimming pool. Small castle. Madali siya kamay. Yeah. Lalim? Ha? Lalim? Ha? Ang lalim ng ginawa ni Kuya. Wow, ang ganda, oh. Mini pool. Oh, huwag mo sirain. Huwag mo sirain, ha. Magagalit si Kuya. Opo. Kuya Mau? Opo. Yan. Kuya Mau? Yes. Layo nila, oh. Yung sa boat, oh. Ayun, oh. Layo ng pinuntahan, oh. Ma, huwag kang susunod, ha. Malalim na yon. Sa kabila. O, yan na, oh. Sana? Ay, Hoy, hindi. Wag Tim. ka pala. Enjoy. Uwian time na. Uwi na, Daniel. Yan na, bis na tayo, Tim. Tim, bis na. Ready na tayo, uwi na.